llevar el sello de Andalucía y de Sevilla. ¿Para ser el nombre de nuestra ciudad? ¿Qué premio damos? A doña Raquel Boyo. Un fuerte aplauso para ella. Entrega Gonzalo. Pepe Fernández, sevillanía, también un aplauso para él. Diseñador de Dos Hermanas, llevando también nombre de Sevilla por todos lados. Bueno, ante todo, quería dar las gracias a todas las personas que han pensado en mí como merecedora de este premio. Las hay más guapas, las hay que lucen con más arte el traje, pero me la han dado a mí. Por algo será, ¿no? Cuando dicen que ayudo a muchos diseñadores que van empezando, no es fácil los comienzos. Yo tuve unos comienzos muy difíciles, sin ayuda de nadie, solo con mi garra, por eso me considero flamenca, con la ayuda, por supuesto, de mi familia, de mis padres, por eso mi intención es siempre alguien que me pide un favor, alguien que le pueda echar una manita, aportar un granito de arena, ahí estoy siempre. Sobre todo por lo que he dicho antes, me considero flamenca. Pero no solo flamenca por una peineta, por una flor o por un traje que siempre me suele poner muy guapa Pepe, sino porque me considero flamenca desde que me levanto hasta que me acuesto, por lo que he dicho antes, por mi fuerza, por mi garra, por lo que me ha tocado luchar en la vida, a la que le estoy muy agradecida hasta donde he llegado y de donde vengo. Quiero decir que hay gente que piensa, ¿vives en Madrid? Porque te veo más tiempo, te veo lo mismo aquí hoy que lo mismo mañana. Digo, no, es que viajo más que Willy Fox, pero vivo en Sevilla. Nací en Sevilla, vivo en Sevilla y moriré en Sevilla porque es donde mejor se vive, en mi tierra. Y nada más, solo decir que me siento muy orgullosa, que recoger un premio siempre es un placer, que a mis 40 años que voy a cumplir, porque voy a cumplir ya 40, es el primer premio que me han dado, pero nunca es tarde, se suele decir si la picha no la dicha, si la dicha es buena. Así que muchas gracias a todos, a los que habéis pensado en mí, voy a seguir llevando Sevilla a todas partes y muchísimas gracias a todos, que os quiero. Thank you.